Hello, jotono no phung kaham tei tongthok buisoni sal. Hwnkhe tabuk hwnkhe aisukni 4:30 baji tongo. Hwnkhe chwng tini biyang thangwi tongkha hwnkhe Pitra kami o Baba Goria no khulumnani bagwi thangwi tongo. Ama bai khoroknwi panthoro himwi tonglaio, hwnkhe chwng to Sutar Mura thangwi se gari kasulainai hwnkhe ba, hwnkhe chini Sutar Mura bai hwnkha hwnkhe panthor narsa hwnma hai panthor par wngwi thangna nango. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng lama o sokpaikha, hwnkhe bwskango hwnkhe teisa bwskango hwnkhe dara song tongo, hwnkhe borok bai malaiwi gari kasui thangsinai tei gari reserve khaijak. Aichugo bo onek kwchangjak tei tuklaima bo kwchang laisukha, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng parani nokhorkha, hwnkhe thangwi tongo. Pitra kami o phai sokpaikha hwnkhe semano hwnkha hwnkhe chwng ayang bwskango se hwnkhe tabuk hwnkhe tei kisa laima phaio ta hwnkhe borok rok kwbangma phailaijak, phai se twi rok tugui tonglaikha. Hwnkhe chwng khe kisa phaimani teisa lerkha, tobo chwng phung jora hwnkhe dati no hwnwi mano, chini to para bo hakchal hwnkha hwnkhe ba. Hwnkhe yang hwnkhe borok kwbangma mwtai khulumlaina hwnwi jotono twi tubulaijak hwnkha hwnkhe chwngbo tuku phainai o jaga o mwtai rwnani bagwi prosad rok paimani pore hwnkhe bwskango chwng kunu prosad rok bo ma moliya, mane dukan se kwrwi, tei yang mela o no phalo hwnwi hwnkhe chwng abono mela phaisingo thangwi tonglaimani. O jaga borok kwbangma nugwi bana laisukha, ba aswk da borok bangkhana hwnwi sinse bana swkang rok phaijak hwnkha hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe o jaga kaisa eko jarji hwno ta chwng khe, norok bo tamo hwn saimanya hwnkhe omo bo thas kheno swnamwi rijak. Chwng tabuk je kuchuk kamani hwnkhe omoni suja o hwnkha hwnkhe Baba Goria hwnkha hwnkhe ayang o to video chakliya, tamni khe video rok ma chakya ba, hwnkhe tabuk hwnkhe yang chwng mela phaisingo thangwi kisa prosad rok pailainai hwnwi guri nai tonglaimani. Mela to miyani simi no wngkha, pura hopung aijak mela ta. Hwnkhe chwng to sogwiliya, tini phungo se sogwima ba hwnkhe kaisa kainwi khe dukan rok rosai se tongbaikha. Tabuk khe chwng mwtai rok khulumwi phaibaikha, hwnkhe khulumwi ako omo gani prosad baltingo se mana su, aswk khe borok bangmani. Ah jaga to video ma khaya ba, hwnkhe yang baire o mato se khlai tongphai sio, yango hwnkhe mela wngo. Achugo hwnkhe onek khe kwchangmani, tabuk dibor wngmale amswk khe kolom kha, mane tini mar khe bo satung tungsukha. Amo yang hala. Tabuk khe chwng mela guri nailainai. Aitasi mela guri amu. Koita baji kha? Tabuk khe chwng yango manwi nailainani phailaijak. O darani busukno churi rok pai rwna nango hwnwi. Hwnkhe abono nailaina phailaimani. Ar nai, erba de. O yang side o bo tong. Ayang uklogo kaisa tong. Tongo. Ih, kodara. Ih, komo. Yang twi guri ma thang sini kesa. Manwi rok jotono tisai tongbaikha, haini bagwi kunu phano se maliya. Nai tongmo ta. Mela to joto guri naibaikha ba, tabuk hwnkhe chwng nogo thanglainai hwnwi himwi tonglaimani. Hwnkhe thangtwtwi no tam rok manwi rok nuk hwnwi nai tonglaimani ta, hwnkhe ama bai khoroknwi yang rok kisa nailainai hwnwi nailaikha. Haiphano dam kwbang, nana phano naimaya, borok bo kom khe rwna soi. Amo na khe kotor nadi. Ihi wa kotor se. Helengda. Sido naila. Ih, ayang ni amo bo. Heleng, heleng, haimang na. Hamte eta. Mela to guriwi naibaikha ba, tabuk nogo thanglaisinai hwnwi satung bo tungmani jara twi nogo thangkhe thangma chao hwnwi tei se chwng to phung jorani phaimani mairok bo chajak mai gari kasana hwnwi phailaijak. Nogo thanglaisinai hwnwi dolaikha. Mairok khamani bai kisa leng sio mar kheno. O lamano mar kheno naithokjak ang video khlai narwkmani, mar kheno hamjaksukha, rasta bo kaham tei gana gana bo buphang kaijak hwnkha khe ba. Lengmani bai tei nogo sokphaimani video se khai maliya, hwnkhe ang sarigo se video khlai sio. Nwng luma hamka? Kuto? Hamka? Phaidi, panthora aswk laiganai. Tere tere hindi ako. Sini yang ni panthor awar. Kotor masi, sini yang panthor. Tini amswk phaimani pore ang video se khlai maliya. Hwnkhe ah jaga to video bo kaham khe chagwi maya ba, mane aswk kaham khe tisai maliya. Hwnkhe haini bagwi hwnkhe lengkha hwnkhe no phaiwi ma thupaikha, satung bo tungmani to chwng phung jorao thangwi se tini sokpaio. Hwnkhe ni mamani dogano thangwi tongo lai sinai. Nwng thanai? Himde nono bo twlangya hinya ble. Hi mo nwngya da no? Ang olo nwng siwa nwngkhe. Dogano asugwi tongwi sinai. Tama bahai khe himsle. Nini mama bwsano ta rwdi. Nini mama tamo chawi paikha. Chalainai phudu. Chalai dara waisa se. Jono rang ode khagwi. Nwng je chana hwno abono. Nwng nogo thaila phudu. Ta mari nana. Phaidi hwnkhe thalai sinai. Sarik sanjar wngkha ba, tabuk hwnkhe nogo thangsinai. Hwnkhe nogo thangmani pore to ama mamung songmani jaga habwinai. Hwnkhe tini jora twi to amswk nwngnai, khwna jodi malaima hwnkhe to malai phinai.